Ya de regreso aquí en El Despertador de este martes 24 de marzo. Ayer el presidente hizo modificaciones importantes al decreto 135-20, que tienen que ver con las facilitaciones a personas vinculadas con la circulación de mercancías, de alimentos, esas empresas de servicios que son también fundamentales para la vida común, cotidiana, empresas de energía, las personas que trabajan en puertos, en aeropuertos. Toda esa gente está ahora ya franqueada por la ampliación de lo que constituía el decreto 135-20, que era el que establecía las limitaciones propias para la circulación dentro del toque de queda. Ciertamente son medidas comprensibles, tienen que ver con la vida cotidiana, con proveer alimentos. También están incluidos, por ejemplo, el personal que trabaja en farmacias, que distribuye medicinas, toda una gama de la vida social que son imprescindibles en estas coyunturas especiales, ¿no? Que es bastante comprensible y además beneficioso para todo el país la ampliación del decreto 135-20. Sí, esa ampliación del decreto entró en vigencia a partir del cuarto día del toque de queda y es importante que la gente sepa cuáles son esas personas que sí podrán estar en las calles porque, por ejemplo, los periodistas, las personas que trabajan con la seguridad nacional, los que son también héroes y que trabajan con la salud, desde el principio tenían luz verde para estar en las calles. Sin embargo, ya ayer se amplió esa medida y los vehículos de empresas e instituciones de servicios de energía, de agua, de telecomunicaciones, de recogida de desechos sólidos, que por cierto hay que hacerle un llamado a algunos ayuntamientos de la capital, en especial Santo Domingo Oeste, no, porque hay vertederos improvisados. Y Santo Domingo Este, hay que decirle al Cañero que él sigue siendo el síndico, el alcalde de esa zona. Ayer yo recibí 4 denuncias de los abandonos de enorme cantidad de basura acumulada en Santo Domingo Este. De manera que ciertamente, como dice Rosa, hay que llamarle la atención a los síndicos que continúan siendo síndicos, a pesar de que haya habido cambios en esas demarcaciones del país, pero son en la actualidad los responsables de mantener un estado de limpieza que puede contribuir enormemente con la salud. Bueno, ayer se repartieron las raciones alimenticias, alrededor de 1.800.000 que se van a repartir en el país hasta este miércoles. Ayer iniciaron y se repartió un 40% según las informaciones que han dado las autoridades de educación y del INAVIE para esos padres, madres o tutores que tienen hijos en los centros públicos de educación y que requieren de esa alimentación diaria. Eso ocurrió ayer. ¿Ustedes vieron la organización, Ricardo? Andrés. Sí, yo vi bastante. Es doloroso. Bueno, yo solo anoto que la medida es buena, pero ¿por qué no se le da para una semana? No. Ya no hay que estar moviéndose todos los días, ni juntando gente todos los días, ni catando combustible, ni moviendo vehículos, ni manipulando alimentos, ni recibiendo personas. Se da una semana o 15 días a las raciones, y se sale de eso. O sea, como que luce tautológico e innecesario hoy, mañana, pasado. ¿Por qué? No sé, no me luce que sea inteligente en ese sentido, aunque la medida es buena y viene a paliar, no es que va a resolver el problema, pero es un paliativo. Sí, pero la gente carenciada sufre mucho por la falta de ahora de la movilidad y de buscar el peso, pero se puede dar para una semana, para 10 días, como se hace en algunos países que se da un cupón y tú lo retiras. Es una específica. Yo quiero decir algo en relación con eso. Yo no sé si Rosa tiene alguna reflexión ahora. No, yo le voy a presentar los videos que han llovido a través del WhatsApp de Noticias SIN, de la gente quejándose. De los contenidos, sí. Es lógico pensar. El Estado no puede dar un menú ni un plato gourmet, pero la gente muchos no estuvieron conformes con la ración. Por Dios, hombre. Vamos a ver, Rosa, preséntala, vamos a ver para poder hablar con... la gente expone allí lo que se le entrega. Pero muchos videos que nos llegaron a través del WhatsApp de SIN. Algunos.
Vamos a ver algunos, lo que pueden publicarse, porque hay otros que tienen hasta malas palabras. Muchas malas palabras. Sí. Esto es lo que están dando aquí en los coordinadores de Sabana Perdida, en el albergue Divino Niño Jesús. Esa es la compra que está mandando el presidente Danilo Medina. Miren, una pica pica, una sardina enlatada, una libra de habichuela, 2 libras de arroz, 2 sobres de aceite, una lata de maíz y una libra de espagueti. Lo más que mandaron fue aceite. Entonces, para que le echen todo ese aceite a esas 2 libras de arroz y le den una diarrea y se acaben de morir. Miren. Otro video. Vamos ahí, este nos llega también a través del WhatsApp de Noticias SIN. Una señora que dice que tiene varios hijos y que no le alcanza lo que le dieron. Como quiera, ya está aquí como quiera. Se la directora está aquí. Me informaron que había unas raciones de comida en la escuela, que estuvieron a las 8 de la mañana aquí. Sí, 3 panes. Que nos dieron, mira, 3 panes. ¿Tú qué tienes 4? Una cita. Yo que tengo 4 niños inscritos. Madre soltera. Javier Bellín. Madre soltera. Mira para nacional. 2 masitas. O también con la misma queja, son decenas. En la escuela de ración de alimentos para los niños. Llamaron a mi esposo por teléfono para que busque la ración de 3 niños que tengo. Y eso fue las 3 raciones que dieron, ¿ves? Miren bien que lo que está dando el gobierno de nosotros, lo que nos gastamos nosotros, el gobierno. Eso es lo que están dando. Más nada, como burlándose, ya están llamando por teléfono para que veamos que esa porquería. Eso es lo que están dando. Miren que el gobierno nos da, pero vamos a dar la pela, bien da la pela si ven en las elecciones. Así que vayan bien. Es un abuso, mira lo que están haciendo para llevárselo. Para llevárselo, eso es. Se lo quieren llevar. Aquí no, son 3 que tienen que dar, no son 3. 3 raciones, por cada niño una ración. No, yo no voy a, misión no va a comer. Ricardo, Andrés, amigos televidentes, ahí está una muestra de las decenas de videos que ayer nos llegaron. Las redes están llenas de estos videos. Y yo quiero decir algo, ciertamente la gente tiene justificación para indignarse. Miren, ayer mismo en el Perú se comenzó a ejecutar un programa general de subsidios para 9 millones de peruanos. Se hizo sobre la base de lo que aquí se conoce como SIUBEN, ese tipo de organización que va codificando las escalas de pobreza que tenemos en el país. Y ellos lo hicieron a partir de las estructuras bancarias y de algo parecido al SIUBEN, que en la República Dominicana se debe usar. No es posible, por ejemplo, llamar a las madres y a los padres a las escuelas para que vayan a buscar la comida de la semana de los niños y darle 3 panes y una funda de harina y una en lo que respecta a las escuelas. La gente estaba indignada. Hay programas que se pueden aplicar. El Costa Rica aplicó un programa similar al que inició Perú ayer. El Salvador tiene un programa que se está ejecutando. Ayer vi yo grabaciones de la ejecución del programa que participan los bancos. Los bancos están participando a partir también de un programa similar al del SIUBEN. O sea, que hay dataciones alrededor de las cuales se usa la tecnología para dignificar esto y para que el Estado asuma compromisos. Porque lo que parece es que el Estado no ha querido asumir compromisos, el gobierno no ha querido asumir compromisos con la gente que queda desamparada. Porque tú te imaginas la cantidad de chiriperos. Se considera aquí que la gente vive de la economía informal en más de un 57%. La economía informal aquí es predominante y esa gente no va a tener acceso a forma para desenvolverse. Aquí se considera que hay un montón de gente que han sido arrojados a su suerte. Por ejemplo, el sector de la hotelería, a quienes en la mayoría no le han pagado cosas. O sea, el gobierno tiene que tener un programa ágil para atender una circunstancia inesperada, absolutamente que nadie se pensó que esto iba a ocurrir. Usted podía buscarse a Mandrake el mago para que le predijera esto, a Nostradamus, lo podía revivir de su tumba. Y nadie podía predecir lo que está pasando ahora en el mundo. Entonces, eso no es correcto. Yo creo que la gente tiene derecho a indignarse porque el Estado somos todos. Y porque es el Estado, esa figura del Estado protector que en el liberalismo se fue retirando y haciendo cada vez más pequeña, reaparece cuando hay este tipo de crisis en las que el compromiso social
supera a cualquier preocupación o interés individual. Eso es lo que está pasando. El Perú ayer inauguró un programa general de subsidios, repito, para 9 millones de peruanos. Y es efectivo y se va a aplicar. ¿Por qué en este país no se ha improvisado a partir de los datos que existen algún tipo de programa general de subsidios que permitan que este tipo de situaciones humillantes se puedan repetir y pasen como dádivas verdaderamente irritantes? Porque si lo que vemos en las redes no es auténtico, óyeme, yo soy chino. La gente estaba indignada en las redes. Yo solo añadiría, Andrés, Rosa, que quiera Dios que esto no se postergue y que no se prolongue esta crisis de ascenso y propagación, porque es que eso que tú señalas es demoledor. Casi el 60% de la gente se gana la vida en el día a día, haciendo 1000 cosas distintas de sobrevivencia, ¿no? Así y esa es. gente no, aunque se incluya en planes de asistencia, no tiene la posibilidad de resolver sus problemas materiales perentorios, las necesidades básicas. En Europa y en Estados Unidos y una parte del cono sur de América se está hablando de eso que tú señalabas, el regreso a John Maynard Keynes, el regreso al estado de bienestar, el regreso al estado welfare state. ¿Por qué? Porque, Andrés, cuando se presenta una crisis como esta, de cualquier índole, ¿no? Estamos ante una enfermedad, pero no lo puede resolver el mercado, ni el sector privado, ni las iglesias, es el Estado que tiene que asumirlo. La manera en que debe de asumirlo debe ser inteligente. El problema de nuestro país es que todo se politiza, o a favor o en contra. Sí, eso y sí. todo se somete inmediatamente al crisol de los colores que predominen. Óyeme, el Estado pudo resolver eso y prever que esto iba a ocurrir con antelación, de manera programada, y haber preparado la misma tarjeta solidaridad para esos fines. Eran los centros donde se iban a retirar esos alimentos. Pero al Estado dominicano, todo, no solo este gobierno, siempre le gusta estar dando funda y dando migajas para que se vea. Sí. Pero Y hay muchos políticos que se aprovechan también ahora para hacer campaña. Eso es indignante. Claro. Si usted va a dar, a donar, lo que sea, no tiene que hacerlo público. De eso se trata el altruismo. No. El Estado, el político dominicano, si no lo fotografía hasta dando un swapper, un machete, no está conforme. Entonces, Dando un cartón de huevo, hemos visto gente en este país así es. fotografiarse. Eso es una distribución pública de la miseria. Y lo cierto es que las raciones ni siquiera quizás tengan los kilos, calorías que necesita un cuerpo humano fisiológicamente, pero el acto de darle algo a la gente no es malo en sí. Porque esa gente no tiene de qué depender, y si hoy no le dan algo, pasa hambre. Esa es la realidad. No es la de que esta economía es de que un primor, ni que aquí las cosas están que se pueden andar los pollos volando fritos. Eso no es verdad. Este es un país que tiene mucha pobreza crónica de mucho tiempo y gente muy vulnerable, que es la otra condición. Bueno. Que ahora mucha de esa gente va a bajar el escalón de la pobreza porque son vulnerables. Cualquier brisita lo tumba. Sí. Miren, señores, vamos a una pausa, vamos a regresar en breve con nuestra entrevista central. En pantalla nuestro Twitter para que ustedes puedan formular su pregunta, las preguntas que ustedes tengan al vicepresidente ejecutivo del CONET, César Dargan, con el hashtag Me Quedo en Casa viendo a SIN. Rosa, Sí, dígame. Antes de la pausa, brevemente hay que informar. Andrés, la pausa. Oye, la pausa, por favor, para ver si Juana deja de hacer señas aquí. Que las autoridades sanitarias reportaron que ya hay 2 personas curadas de coronavirus en el país. Ay, gracias a Dios. Hay que decir, esto es positivo y por lo tanto puede ser un signo de que algunas medidas están resultando. Los 3 primeros pacientes dados de alta ayer estaban en el hospital Ramón de Lara y gracias a Dios se le han hecho estudios, han dado negativos, aunque van a seguir especificaciones, cuarentena y todo ese tipo de medidas pertinentes en sus hogares. Ya fueron dados de alta. Bueno, es muy positivo. Y un niño de 12 años que se recuperó, gracias a Dios, y al esfuerzo de los médicos de allí, el equipo de salud. Estaba también su padre que se internó con el niño, de Santiago, y está la señora, creo que es la de la Bolsa de Valores. La jovencita de la Bolsa de Valores, así es. Qué bueno, nosotros dimos esa noticia hace unas 2 semanas y nos alegra un mundo que esté recuperada. Y qué bueno que los héroes anónimos, los que más se aproximan a Dios, siguen siendo los médicos. Por más que brinco que den y digan, los médicos son... Así es. La gente, después de Dios, lo más importante que hay en la tierra. Nuestro entrevistado nos espera, señores. Vamos a una pausa.
Ya volvemos bueno que con nos vayamos más. en positivo, que nos vamos en positivo. Vamos a la pausa.